Padohal ciek sumbayang awak tinggaan 100 taun lamo panggang mah. Ha. Hanyo mak, ciek sumbayang tingga awak. Atu mangkonyo ulama Guguak tu dulu di siko mungkin nyo ndak ado urang buek, mangko kito buek siko, ndak bagai gitu. Kan ibadah tu. Iya. Masalah tarimo tak tarimo tu urusan Allah. Ndak lo paralu awak mancikaruai tu lah. Liek ado kajinyo, jadi tarimo tu nan lah tu. Jadi kaji buek tu ndak paralu lewat tu. Iya, iya. Kan katu nah. Iya, iya. Aduh, kaji mangkara tu, buek ni, ko pandai-pandai nyo memang. Tu karajo tu nan lah, lo nak kakuak tu, mak tu mangkonyo ulama di nagari Guguak tu, ijma seluruh ulama mambuek sumbayang qada ko limo kali dalam satahun. Limo kali dalam satahun. Mano limo? Ya. Nan partamo, 10 Muharram. Nan 10 Muharram ko khusus ko. Ya. Nyo sumbayang qada juo namonyo, tapi di Masjid Nagari. Seluruh masyarakat tu bakumpul ka Masjid Nagari untuk melaksanakan sumbayang qada 10 Muharram. Ko dulu main kala namo dulu, Mak. Ha, main kala ko, main kala. Kala tu ndak sumbayang. Main qada. Ha, satu lai. Nan kaduo, ndak di masajik lai. Di satiok surau-surau atau musala-musala suku. Suku Guci, Jambak, Panyalai, Pisang, Koto. Nyo kan punyo surau masing-masing tu. Ha, nan ampek kali ko di surau kan di bulan Muharram tadi. Iya, betul. Sudah tu 27 Rajab. Ha, katiko Nabi Isra dan Mi'raj. Malam itu, dibuek lo sumbayang qada di satiok surau persukuan. Sudah tu, nisfu Sa'ban. Sapangga Sa'ban, nisfu Sa'ban namonyo. Ha, dibuek lo sumbayang qada tu ciek lai. Di satiok surau persukuan di nagari. Sudah tu nan kaampek, 27 Ramadan. Ha. Itunyo malam Qadar mah. Malam Qadar. Sudah tu, 10 Zulhijjah. Pusuak urang kayo haji, Ya. Dia malam Arafah namo tu. Ya. Ha, malam Arafah tu kan malam yang sangat luar biasa tu. Jadi limo kali satahun. Ha, niatnyo. Nawaitu qadaan fardil fawaiti au fasidi minal awali umrihi ila akhirihi umrihi. Ha, baso awak. Satiok awak ka tagak mulai main duo di beko tu, ha. Ha, sangajo aku, ya Allah, mangganti, mangqada tu kan mangganti tu. Ya. Mangganti atau mangqada sumbayang aku nan lupuih, nan binaso, nan rusak, samajak di awal umua sampai seandainyo mukabua lah pintak awak katiko itu. Pintak buliah kandak balaku di Allah. Doa awak nan sapatah tu yo didanga dek Tuhan Allah. Allah tarimo lo doa awak tu tadi. Ha. Mangkonyo tagantilah sumbayang awak nan tingga salamo ko. Sabab nan lupuik, nan binaso, nan rusak. Tu nan ka dikada sumbayang ko. Nan lupuik nan tingga lah. Ya, nan lupuik nan binaso. Iyo, nan lupuik tingga. Baiak awak tingga basangajo atau dak sangajo. Sumbayang ko kan tingganyo duo ko. Ya. Dek basangajo, ndak basangajo. Hebatnyo ulama tu manciptakan suatu ibadah. Anu dipikianyo, nan dipikirkannyo lah masarakaiknyo. Karano masarakaiknyo super sibuk. Dek ka sawah, dek ka ladang, dek mangasuah cucu, mangasuah anak, mangaleh bagai. Dengan kesibukan dunia tu, sahinggonyo sumbayang ko ado nan talupo, ado nan tatingga, ado nan rusak. Apa pandangannyo? Dek bijaknyo mamandang masarakaiknyo, nyo mamikian warganyo, kesibukannyo mancari dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka balanjo. Tantu masarakaik ko banyak kesibukannyo. Ado nan ka sawah, nan ka ladang, ado nan mangaleh bagai. Dek mancari takah tu sumbayang ko ado nan tingga bagai. Ado lai takarajoan tapi takaca-kaca. Namo sumbayang sawah lah, Mak. Iyo, samantang ka bayia sajo. Samantang ka bayia, kadang sumbayang tu-tu dah tu. Iyo. Ah, kalau rumah sandiri pun badoso, keceknyo. Akak nak cek tu, katonyo, yo, utang nan lah balungguak, kadang utang nan balungguaknyo ka mangko. Awak dek jo galeh sumbayang tingga. Iyo. Adak jo anak sumbayang tingga. Akan mantu balungguak. Iyo, kan undang-undang awak, papataran Minang kan alah mangecekan. Oh, lansai utang dek babayia. Dek babayia. Lansai utang ko dek babayia. Iya. Ketek utang, dek bansua. Iya. Utang ko mangkonyo ketek, den sua mambayianyo. Utang awak 2 juta, den sua 200 sabulan. Iyo, dan tu 10.000 guys. Ha, 10.000 guys sahari. Jadi dek kado mansua, utang ko abih. Oh. Alhamdulillah. Lansainyo iyo babayia. Iyo. Kalau ndak lagi nak bayia ka baa lah, iyo. Sebab awak nan namonyo awak iduik ka ateh dunia ko, kan awak kan satu awak balia barakah, awak taik sakali. Sarik tu nyo. Awak balia barakah. Dalam kitab fikih namonyo, Mak, awak ko namonyo partamo bayi. Ya ndak? Ha, bayi awak tu, awak taluncur ka dunia, bayi awak namonyo. Kemudian dari bayi tu awak barangkat manjadi, jadi awak lai. Jadi kanak-kanak dulu. Sampai umua awak 5 tahun tu kanak-kanak awak namonyo. Ha, beko maningkek umua saketek lai, anak-anak lai. Ha, anak-anak tu mungkin umua awak lah ka 6 tahun. Ha, alah eh. Nan anak-anak ko etonyo laki umua 6 tahun nyo. Ha, beko lah anam umua katujuah, murahik namonyo lai. Apo yang katokan murahik tu? Urang ampia-ampia bali barakah. Sangenek lai inyo bali barakah. Murahik namonyo. Ha, sudah tu, setelah murahik, baru banamonyo bali barakal. Nah, katiko awak lah bali barakal tu, sinan baru hukum jatuah ka awak. Kok maninggaan sumbayang awak, lah badoso. Kok mambuek elok awak, lah masuak catatan. Ha, di bawah tu ka bawah, ado mabangai awak lah tu. Dari murahik ka bawah, murahik, anak-anak, kanak-kanak, bayi. Tu alun ado calah jo awak kanai hukum dek tu lah. Apo pun awak buek doso. Jadi setelah awak balik berakal namonyo dalam Islam, hukum lah berlaku ka awak, awak langsung taek ka deh. Iyolah. Ado urang nan baru balik berakal tu rajin sumbayang, puasonyo panuah. Alun katahui dah tu nak tentu lah. Ha, tu ah. Nyo lah wajib tu ah. Tapi nyo mah banyak jo karengkangnyo, sumbayangnyo banyak jo tingga. Manga malah SMP anak awak kadang-kadang tu ah. Masih cukup paik je nyo baru. Wah, paik ditokok jo mangkonyo ka makan. Disuruah juo mangkonyo karajoan sumbayang wah. Ha, apolai ni HP kini. Indak baurang bawah, gitu deh. Awak nan wakatu dulu takah itu jo. Wah, macam ambo kita ni tambah wakatu ambo SD tu ah. Ndak pernah ambo sumbayang ndak sarukuak je lah. Sedia bara lamo tu ah, 6 tahun lamo tu. Sumbayang ndak tahu, satu puaso ndak mau tahu dah. Jadi, kalau kalkulator kan ambo dalam pribadi lah, jan ka mamak lai. Sumbayang nan lah agak rajin awak mangarajoan, nan lah agak lah jarang tingganyo. Bahkan ndak tingga lai. Mungkin usia ambo lah di, ketiko ambo masuak pasantren tahun bara umua ka dia ni? Awak masuak SD umua 7 tahun. 7 tahun tambah 6. 13. 13 tahun, umua 14 tahun lah. 14 tahun awak masuak pasantren. Ah, tu yo ndak ado sumbayang ke ndak ado tingga, di pondok, ah, sumbayang tingga. Awak sumbayang baimam, samacam di pondok mah. Ah, tu dari umua 14 ka umua 8. Bara tahun eh? 14 ka 8 bara? Ha? Ndak, dari 14 ka 8 dietong tu. 6 tahun. 6 tahun. Ah, 6 tahun sumbayang awak tingga. Tu dulu. Nan jadi alih dulu tu ah. Kali limo. Jadi kalau pikir-pikir lagi, digianyo umua tu nah lah kini ko mah dia mamak bawa. Gak 5 tahun sorang lai. 5 tahun sorang lai jatah iduik di dunia ko, di gitu lah awak-awak ko mamak ni duduak kini ko. Mangkada mamak kalimo katunyo satiok ari. Ambo raso alun jo ka lansai utang awak ka Allah lai. Ha. Padohal ciek sumbayang awak tinggaan 100 tahun lamo panggang mah. Ha. Anu mak, ciek sumbayang tingga awak. Atu mangkonyo ulama Guguak tu dulu di siko mungkin nyo ndak ado urang mambuek, mangko kito buek siko, ndak bagai gitu. Kan ibadah tu. Iya. Masalah tarimo tak tarimo tu urusan Allah. Ndak lo paralu awak mancikaruai tu lah. Liek ado kajinyo, jadi tarimo tu nan lah tu. Jadi kaji buek tu ndak paralu lewat tu. Kan katu nah. Aduh, kaji mangkara tu, buek ni, ko pandai-pandai inyo memang. Tu karajo tu nan lah, lo nak awak kakok namonyo, karajo awak kakok ni. Karajo awak kan labiah pandai. Yo. Ah, di Guguak tu, mak tu mangkonyo ulama di nagari Guguak tu, ijma seluruh ulama mambuek sumbayang qada ko limo kali dalam satahun. Limo kali dalam satahun. Mano limo? Ya. Nan partamo, 10 Muharram. Nan 10 Muharram ko khusus ko. Ya. Nyo sumbayang qada juo namonyo, tapi di masjid nagari. Seluruh masyarakat tu bakumpua ka masjid nagari untuk melaksanakan sumbayang qada 10 Muharram. Ya. Ko dulu main kala namo dulu, Mak. Ha, main kala ko, main kala. Kala tu ndak sumbayang. Main qada. Ha, satu lai. Nan kaduo ndak di masajik lai. Di satiok surau-surau atau musala-musala suku. Suku Guci, Jambak, Panyalai, Pisang, Koto. Nyo kan punyo surau masiang-masiang tu. Ha, nan ampek kali ko di surau masiang-masiang ko. Ha, partamo kan di bulan Muharram tadi. Iya, betul. Sudah tu 27 Rajab. Ha, katiko Nabi Isra dan Mi'raj. Malam itu, labiah lo sumbayang qada di satiok surau persukuan. Sudah tu, nisfu Sa'ban. Sapangga Sa'ban, nisfu Sa'ban namonyo. Ah, labiah lo sumbayang qada tu ciek lai. Di satiok surau persukuan di nagari. Sudah tu nan kaampek, 27 Ramadan. Ha. Itunyo malam Qadar mah. Malam Qadar turunnyo kadok 27 Ramadan. Ha, kadang-kadang kan nyo di malam yang ganjia, 21, 23, 25, 27, 29. Ha, dibuek, sapakaiklah dibuek sumbayang qada ko tanggal malam 27 Ramadan. Sudah tu, alai? 10 Zulhijjah. Pusuak urang kayo haji, di malam Arafah namo tu. Ah, malam Arafah tu kan malam yang sangat luar biasa tu. Malam Arafah tu, bisuak ari karajo tu adalah malam yang sangat istimewa. Seluruh para malaikat turun ke permukaan bumi mah. Ha, bakumpua inyo tu di suatu tampek, ado mangatokan di kaliliang Bukik Kaf namonyo. Ah, manakuan kapalo lah malaikat nan banyak ko sinan, saudara. Jadi, nan malam Arafah tu, bisuak ka rayo haji tu adalah malam yang sangat istimewa. Nabi Ibrahim di sinan takana dinyo, katonyo tadorong muncuang talompek. Kok seandainyo ambo punyo anak, ambo korbankanlah. Di malam itu tu takana dek Nabi Ibrahim kato-katonyo nan taluncua. Ah, ulama nagari Guguak, nyo buek do sumbayang qada ciek di malam itu. Jadi, limo kali satahun. Ah, niatnyo. Nawaitu qadaan fardil fawaiti au fasidi minal awali umrihi ila akhirihi umrihi. Ha, baso awak, eh. Satiok awak ka tagak mulai main luhua di beko tu, ah. Ha, sangajo aku, ya Allah, mangganti, mangqada tu kan mangganti tu. Mangganti atau mangqada sumbayang aku nan lupuik, nan binaso, nan rusak, samajak di awal umua sampai akhia umua. Ha, tu ulama yang mambuek. Jadi, seandainyo mukabua lah pintak awak katiko itu, pintak buliah kandak balaku di Allah. Doa awak nan sapatah tu iyo didanga dek Tuhan Allah. Allah tarimo lo doa awak tu tadi. Ha. Mangkonyo tagantilah sumbayang awak nan tingga salamo ko. Sabab nan lupuik, nan binaso, nan rusak. Tu nan ka dikada sumbayang ko. Nan lupuik nan tingga lah. Nan lupuik nan binaso. Iyo, nan lupuik tingga. Iyo. Baiak awak tinggaan basangajo atau dak sangajo. Sumbayang kan tingganyo duo ko. Dek basangajo, ndak basangajo, tu sumbayang ko tingga. Kalau indak sangajo, kadang dek takantuak gai, takalok subuah gai, tu ndak sangajo namo tu lah. Ya nak? Iya. Alah, siap-siap karajo, ambiak-ambiak coklek, palak. Yo, ayo kutiko. Ha, tu, alah, alah, alah. Ha, tu namonyo sumbayang awak tingga, tapi tidak disengaja. Kalau ndak basangajo, bah. Oh, tangah urang abang. Masuak tu mah. Awak ndak tahu sumbayang tu. Tahu pulo sumbayang tu dosonyo gadang maninggaan. Ah, tu namo tingga namo tu. Sangajo ninggaan. Ah, nan rusak, bah, nan manyeso, bah. Kadang sumbayang tu takaja-kaja. Balain-lain mangko imam ni. Kadang alhamdulillah, lain lah. Iyo. Tapi balain usallinyo. Nah, kadang cetek lah, cik, ah, Inyo ndak usalli tu, niaik awak satiok ka tagak. Usalli tetap sudah malu, yo. Iyo, usallinyo yo niaik ka tagak tu, ah. Iyo. Kalau usalli tu, yo, usalli fardhu zuhri arba'a rakaatin. Ha, qadaan makmuman lillahi ta'ala. Kalau baimam lah. Tetap itu nyo. Ya. Kalau sorang tu ndak ado makmumannyo lah, sumbayang sorang nyo mah. Ya. Ah, nan maniaik awak, satiok awak ka tagak, awak maniaik, nawaitu qadaan fardil fawaiti au fasadi min awali umri ila akhiri umrihi. Sangajo aku baso awak mah lah. Karano baso Arab tu kan pandai lah, awak lah gaek-gaek, baso Arab juo lah. Ya. Baco bismillah dah dulu kadang-kadang. Ha, ya, sangajo aku mangkada atau mangganti sumbayang fardu nan lupuik. Nawaitu qadaan. Fardil fawaiti au fasadi minal awali umrihi ila akhirihi umrihi. Fadil tu. Fadil fawaiti. Fawaiti, fadil fawaiti. Fardil fawaiti. Au fasadi minal amwa, minal. Buya aja sampai dawi. Ha, nawaitu qadaan fardil fawaiti au fasadi minal awali umrihi ila akhirihi umrihi. Fawati. Qadaan, nawaitu qadaan fardil fawaiti. Fardil fawaiti. Au fasadi minal awali umrihi ila akhiri umrihi. Au fasadi. Sakali mangarajoan tu ditarimo tu lah, nah. Umpamo karajoan, umpamo nan limo kali, kan limo kali satahun tu, ah. Nawaitu qadaan fardil fawaiti. Au fasadi. Au fasadi. Minal awali umrihi. Minal awali. Minal awali. Ila akhirihi umrihi. Minal awali. Ah, kalau niaik baso awak, eh. Sangajo aku mangkada. Minal awali. Minal awali. Umrihi. Ila akhirihi umrihi. Ila. Ila, ila umrihi. Ila. Pokoknyo hari-hari besar. Tu kan limo kali tu kan hari besar dalam Islam tu. Hari yang paling-paling gadang di Islam tu. 10 Muharram, 27 Rajab, Nisfu Sa'ban, 27 Ramadan, 10 Zulhijjah. Sudah umrihi ya, Lewi, ya? Ila akhiri umrihi. Ya. Lah sudah dong, Kema. Lah. Ah, jadi, nan limo kali satahun tu, mangkonyo ulama Guguak tu, mak-mak nak, bukan ambo mamanggakan ulama nagari ambo, ndak. Ndak. Mungkin banyak lo ulama yang hebat-hebat di nagari urang, pado di nagari ambo, eh. Iyolah. Cuman nan ambo rasokan, buatannyo, cancang latiahnyo, tarukua manarawangnyo masalah agamo. Iyo memang luar biasa pamikiran ulama di nagari ambo tu, Mak. Bangga ambo rasonyo ambo lahia di nagari Guguak tu, ah. Iyo. Baa mangko bangga? Suatu ibadah yang dibuek dek inyo, kini kito sabagai urang siak nagari, kalau ambo kan urang siak nagari nyo, ulama aku bisa kecek ni kan. Ambo kan bisa kecek ulama, Mak. Kalau di kami lah ulama ni kan. Ah, kecek Mak, antahlah. Iyo. Cuman kalau urang apo, alun lai, urang siak kampuang, Mak. Urang siak kampuang, ulama tu barek karajo tu, Mak. Sabananyo ko imam nan takuik kecek urang ulama ko imam. Iyo. Sebab ulama tu makna kalau dikaji nan ulama tu tadi tu, ah. Ulama ko nyo ndak lakui jo dunia tu. Ilimunyo banyak. Awak tu nan ulama. Ibadaiknyo sabuah. Tauhidnyo tinggi, maripatnyo sampai ka Allah. Lalu lai, kalau ambo ko, kalau ambo, Mak, Bukan mananda diri, indak lo deh. Sabananyo kalau ambo ko alun bisa, alun tibo ambo di, kecek urang namo, di kuota ulama tu alun tibo ambo lai. Cuman berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah sampean ambo ka situ. Istilahnyo di kubu ulama tu alun tibo ambo lai. Sebab syarat-syarat jadi ulama tu sangaik payahnyo. Kalau perasaan kami mah, Angku lah ulama. Amin, mudah-mudahan. Ha, di amak mandoa ambo, tadi tuntu, jadi ulama yo ambo kan. Ha, jadi ulama tu ndak ulama di mato urang banyak doh, ulama di mato Allah. Hah? Ya. Tanggal 20 bulan Syaban, 10 10 Muharram. Aratinyo lu, Buya? Aratinyo tadi, Mang. Tapi dak niaik, mah, sangajo aku mangkada fardu nan luput. Baso awak, ha? Sangajo aku mangkada fardu nan luput. Atau nan binaso. Sajak di awal umua sampai akhir umua karano Allah. Ya. Sangajo aku mangkada fardu nan lupuik, atau nan rusak, atau binaso, dari awal umua sampai akhir umua, karano Allah. Nan lupuik dulu, Imam. Iyo. Nan lupuik, nan binaso. Fardu nan lupuik. Hah? Iyo kan, arti baso awak tu. Iyo, lafaz ni, lafaz niaik namonyo. Nyo lafaz niaik tu hukumnyo kan sunaik. Ndak dibaco doh sah e. Nan wajibnyo kan niaik. Niaik dalam ati awak tadi. Sangajo aku mangkada fardu nan lupuik atau nan binaso, sajak di awal umua sampai akhir umua karano Allah. Ha, jadi babaliak awak ka kaji tadi, nak. Ha, hebatnyo ulama tu manciptakan suatu ibadah. A nan dipikianyo, nan dipikiakannyo lah masarakaiknyo. Karano masarakaiknyo super sibuk. Dek ka sawah, dek ka ladang, dek mangasuah cucu, mangasuah anak, mangaleh bagai. Dengan kesibukan dunia tu, sahinggonyo sumbayang ko ado nan talupo, ado nan tatingga, ado nan rusak. Alai. Sudah nan rusak, pado nan rusak. Salamo umua, sapanjang iduik, enton. Dari awal umua sampai akhir umua. Oh. Ha. Kalau mangaji, kalau lah tuo-tuo ko nak manangkok lai. Inyo ciek-ciek, kalau lah dari awal umua sampai akhir umua. Jadi awal lah solat tu, ha, solat duhur. Iyo, ti kadang. Umur. Niaik awak, Bang. Sama. Iyo, nan wajib tu. Nyo mangkada ko setelah malaksanakan waktu nan hadir. Iyo. Indak, kan awak takah kalau awak mangada lah kuliah, nah. Iyo. Mangada tu murah. Nah, lah. Kalau sempat awak doh sudah sumalo lai takarajoan dah awak. Ah, tu mangkada tiok ari awak namonyo. Mangkada. Jadi mangkada ko setelah melaksanakan ibadah nan hadir. Nan hadir. Nadir tu, contohnyo, sumbayang asa tadi nadir namo tu. Iyo. Ah, bang urang pukua 4 tadi nak. Iyo. Atau luhua 12.30. Iyo. Ah, tu masuak wakatu luhua. Nan hadir namo wakatu luhua tu, tu. Iyo. Ah, awak karajo nan hadir dulu. Ah, beko lah sudah mangajo nan hadir, baru awak mangkada lai. Mangkada sumbayang awak yang sudah berlalu, nyo etong tu lah. Pilo pun, 2 hari nan balalu, 3 hari yang sudah balalu. Ha, 3 tahun yang sudah balalu, 10 tahun yang sudah balalu. Iyo. Ha. Indak, batanyo Angku Imam, ko keadaan bukan anak, indak anak. Kalau nan di keadaan urang dari jam 9 tu sabalakik manyang lulu, keadaan nan baa lo namonyo tu, Angku Imam? Amang kada sumbayang luhua, sumbayang subuah takalok. Imam tu nah, luhua, asa, magarib, isya, subuah. Ya. Ha, itu di karajoan di wakatu jam 9 salakik jam 11. Buliah. Sabab nan mangkada tu ndak ado ditentukan waktu dalam fikih doh. Kalau sumbayang kan ado namonyo nan haram sumbayang. Iyo. A nan haram sumbayang, ndak buliah sumbayang di wakatu jam itu doh. Iyo, di jam bara? Wakatu istiwa dalam fikih. Apo yang dikatokan istiwa tu, matoari sadang tagak. Jam 12 pas. Matoari sadang madeko bana. Tu haram awak solat tu, ndak buliah sumbayang tu doh. Tapi kalau mangkada buliah. Mangkada buliah. Ndak buliah awak sumbayang katiko itu. Apo pun sumbayangnyo. Iyo. Iyo. Ah, sudah tu, sasudah masa kini ko, ah. Ah, sudah masa ni nak. Iyo. Ni pernah mamak mancaliak urang sudah masa, sunaik iyo nyo. Ndak. Ndak ado lai, karano larangan. Ndak buliah sumbayang. Tapi mangkada buliah. Buliah mangkada. Ha. Sasudah sumbayang subuah se lai. Dah sumbayang subuah lai, ado nampak dek mamak, urang sumbayang subuah tu, urang tunggang-tunggik sumbayang lai, ndak ado dah nak. Ado. Ndak ado tapi. Ha, tu urang nak kadang-kadang, kuat, kok mangkada, kayaknyo mantu doa. Ado urang sudah sumbayang Asar tu, ndak ado jo urang mangkada lah di sigan. Ah, tu. Ado lah keceknyo, dia kecek, ndak ado urang sumbayang Asar, sumbayang sunat sudah sumbayang Asar ko. Lai ceknyo dapek dalam HP. Ya, iyo tu, salah dinyo lah. Iya. Cuman sapanjang ambo pelajari, cuman nan di kajian urang mungkin masuo dinyo. Iya, ha, iya. Ambo mungkin masuo lai. Iya. Karano kato ini, ambo ndak pernah manyalahan urang tu doh. Ndak. Baru biai ibadah dinyo, di ambo masuo doh. Mungkin ambo nan di. Iya. Jadi nyo badakwah kan? Iya. Bagi urang kan mantulung. Iya. Lawak taguih nyo tu ndak diantinyo tu tasarahnyo. Iyo. Indak lo buliah dek keadaan. Kini ko umpamonyo urang mangarajoan ibadat tu, awak ndak pernah mangarajoan doh. Iyo. Nyo awak yo elo diriaknyo. Mungkin awak ndak tantu gajinyo. Ayo, pangalaman singkek kan? Iyo. Ah, buah tinggi. Ah, ndak sampai doh manyuluak doh. Ah, tinggi ilmu urang tu pado awak mah. Jadi mah, tujuannyo bantuak itu. Mangko awak berkarakter awak seperti itu, jan sampai awak ko manyalahan urang dan buruak sangko ka urang. Ya, karajoan sudah sah, kok sumbayang. Yalah. Ya, cuman nan suruah awak ndak buliah sumbayang sah tu. Inyo buliah nyo, ado gaji suruah marah. Kok mimpi kan malam tadi mantu lah. Ha. Mimpi suruah Nabi Muhammad. Ah, bisuak sumbayang sah di, cek Nabi Muhammad inyo kan. Bisuak sudah sumbayang subuah, salat duo rakaat lai. Ah, tu. Ini bisa lah. Jadi, wah, pokoknyo manyalahan urang awak ndak buliah. Caliak se dulu. Iyolah, jadi sakali lah, duo kali lah, tigo kali, ko imam tantu tataguih je lah. Ah, iyo, ndak buliah lah. Ambo pasan buya ambo dulu, Mak. Takalo kami ka diangkek tuanku. Takalo kami ka di-SK-kan. A pasan Buya ka kami, apabilo awak tibo di kampuang urang atau di kampuang halaman kito sandiri, walaupun namonyo awak lah baliak di pasantren. Pasantren kan Buya, cik urang mah, tuanku urang mah, lah malin jo kitab mah, lah balapik-lapik hadis jo Al-Quran di muncuang awak kalua. Lai baik awak tu. Jadi katiko awak turun ka kampuang halaman awak, pulang awak ka kampuang awak, atau ka kampuang urang lain, suatu ibadah yang dibuek urang di nagari tu, ndak buliah awak batahan. Walaupun salah manuruik ilmu awak. Awak palajari lah, aduh, kaji ko, aduh, buek urang siko. Sia lo guru kolera banyak. Iyo. Ha, ndak buliah walaupun salah. Iyo. Tapi ndak buliah manyalahnyo dah. Caliak se dulu kito buliah. Kok nyasek ko buliah sebenarnya. Ah, ko lah, ado masuak katiko angin tanang, ombak salasai, riak lai agak tanang saketek. Oh, asik-asiknyo. Pak, tu ibadah patang tu, ya, beda tu, Pak. Nah, kaji patang tu, kaji tu, Pak. Awak batanyo nyo. Iyo, batanyo. Ah, ko, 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 ko. Ah, di ma dasar tu, Pak? Ado kitabnyo, caknyo. Ha, dikaluan kitab. Caliak lah, Pak. Ha, iyo mah. Nah, kadang-kadang ado ibadah ko, ibadah keturunan mah. Iyo. Baa nan keturunan ko, ndak ado kaji kitabnyo. Dicari dalam kitab ndak suo, dicari dalam hadis ndak suo, tapi nyo ibadah keturunan. Contoh, sumbayang qada umua nan limo kali satahun ko, Mak. Ndak ka basuo, Mak, cari dalam kitab tu. Oh, ka Mak lingkuik kitab, Mak, ko dalam fikih, ndak basuo. Cari hadis ndak basuo, a namonyo? Tu namonyo ibadah keturunan ijma ulama lokal yang mambuek. Baa nan lokal tu, nagari Guguak yang mambuek lah, sumbayang tu nyo, pek lain ndak ado doh. Tapi sapakaik saluruah ulama sinan tu, dijadikan hukum namonyo, hukum ijma namonyo. Hukum tu kan, apo, Al-Quran. Sumber hukum kan, partamo Al-Quran, nan kaduo hadis, nan katigo ijma, nan kaampek kias. Itu sumber hukum di Islam. Al-Quran, hadis, ijma, kias. Ndak basuo di Al-Quran, mungkin di hadis. Ndak ado di hadis, mungkin di ijma. Ndak ado di ijma, mungkin di kias. Nan ijma ko tadi banyak pambagiannyo. Ado ijma para sahabat. Sahabat yang sapakaik mambuek suatu pangajian, suatu amal dan pangamalan, kaji dan pangajian, para sahabat yang mambuek. Walaupun Nabi ndak pernah mambuek. Tapi sapakaik sahabaik ko mambuek. A namonyo? Ijma para sahabat namonyo. Kuaik hukum tu. Atau lai, ijma para imam nan barampek. Imam mujtahid namonyo. Ijma ulama. Ado ulama ko nan internasional, ado nasional, ado nan lokal mainnyo. Lokal ciek nagari tu umpamonyo. Mari gugok kini tu kan dibuek main kada umua limo kali satahun mah. Pai mak ka Cincik ka umpamo ka Padang, ado urang ambiak ibadah tu deh. Pai lo mak ka Padang Magek, ado urang ambiak tu dah. Kanapo? Nyo ijma ulama nan guguak tu nyo. Tapi sapakaik sado ulama nan guguak tu sado ambiak kaji maneko. A pandangannyo? Dek bijaknyo mamandang masarakaiknyo, nyo mamikian warganyo, kasibukannyo mancari dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka balanjo. Tantu masarakaik ko banyak kasibukannyo. Ado nan ka sawah, nan ka ladang, ado nan manggaleh bagai. Adek mancari takah tu sumbayang ko ado nan tingga bagai. Ado lai takarajo tapi takaca-kaca. Namo sumbayang sawah lah, Mak. Iyo, samantang ka bayia sajo. Samantang ka bayia, kadang sumbayang tu-tu dah tu. Iyo. Ah, kalau urang bagi-bagi kateh, Mak, bagi ko batipu lah. Ya sudah, mayang manyabik padi mah. Oh, masuak dulu, eh. Mayang, eh. Dibasuah dulu ka batang aia tu, ah. Ah, dibukak baju karajo tadi. Karajo baju tu lah bapaluah lah ko. Ah, diambiak kain saruang. Ah, kain saruang singgo ko lakiannyo. Kami laki-laki, eh. Ndak ado pakai kupiah doh. Ndak ado lo pakai baju doh. Sumbayang di ateh batu, tapi tangan aia. Ah, tu tando dek karano ndak pakai kupiah, maambiak daun kayu, basalian talingo, ganti kupiah mah namo, eh. Ha. Iyo. Basalian daun kayu siko, ah. Ah, tu mah. Ah, namo tu? Ganti kupiah. Sabab sumbayang ko bakupiah ni, balampuk kapalo ko, awak mah itu nala ni. Dek karano ka sawah, ka sawah, mah kupiah tu dah tangkuik kupiah ko doh. Kupiah tingga rumah, mah. Kupiah kajo, kupiah kajo tu lu basuak laun, eh, banduah, mah. Ha, maambiak daun kayu, daun alai, salian siko. Nah, salian siko ni kan. Bayang lai. Ambo pun mancibo takah tu, Mak. Ah, namonyo sumbayang takah tu, tu ndak sempurna sumbayang awak tu. Sempurna ndak sumbayang awak bantuak tu? Manuruik Amak sempurna ndak sumbayang bantuak tu? Ndak. Ndak sempurna kan doh? Ndak. Nah, sumbayang di ateh batu lah, lamo iko ko, oh, sujuik sakik. Ya. Kadang tapi tangan iyo batu nak mancari batu nan rancak data tu payah lo kan. Mancari batu arapek batu. Alah ngenek lo nyo. Katu duduak mareko lah, takuik ka tasuliang ka dalam aia kan. Ha, jadi sumbayang tu ndak sempurna. Sumbayang lai, tapi ndak sempurna sumbayang tu doh. Dek ade, dek karajo tu tadi lah. Macam mamak kadang ka maambiak kopi ka imbo, nak ka ladang kai. Sumbayang kadang bakambang jo lah, apo, cek? Plastik, cek. Plastik, kok ndak karuang, kan? Iya. Ndak daun. Antah ciek age sinan, kan? Ha, tu nan dikara sumbayang tu, nan rusak tu tadi. Jadi, utang dibayar ilang senda. Ha, utang silanyo kan sumbayang ko ado namo mak menghormati wakatu ado. Iya. Umpamonyo, contohnyo, mak, nak. Sumbayang manghormati wakatu ko, ah. Wakatu masuak. Awak ka sumbayang. Lah, awak mancari kain saruang ndak barasiah, sarawa ndak barasiah, sagalo macam ndak barasiah, baju lah. Pokoknyo awak ka sumbayang tu ado yang ndak lengkap lah gitu. Baa caronyo awak sumbayang nyo ko, ah. Ka manumpang, ka manumpang. Ah, namonyo sumbayang hanyo sakadar manghormati wakatu sajo. Ah, beko awak lah salasai tibo di rumah, awak ulang sumbayang baliak, karano sumbayang ndak sampurno doh. Ah, tu sumbayang namonyo manghormati wakatu namo tu. Banyak mak. Iyo, kalau awak tibo di rumah, wakatu kan ado lai. Iyo, mangkada lai. Itu nan dikada tu, mangkonyo mangkada tu pasadi tadi. Nan rusak binaso. Nan lupuik, nan rusak jo binaso. Apo penyebab rusak jo binaso tu mah tadi dek kesibukan dunia awak tadi. Caliak mamak ko di pesantren, pesantren ti yo mandi dulu tang aia, awak sumbayang suruah lai. Bia kalau ka ladang ka sawah mah lai. Ah, tu ah. Padahal nan di dalam lah. Ah, itu. Di dalam bapaluah, di lua baluluak. Itu nan Ah, itu. Itu mangkonyo awak kadang-kadang kalau ka sawah, ambo nan dulu, Mak. Ka sawah kini ni ndak ka sawah ambo lai. Dulu ang karajo. Ka sawah tu, tajak samo tinggi, dek tinggi. Tagak, tagak, tagak samo, alah ka sawah lah. Alah mancibuak mah. Ha, dek karano baju ko lah kanai karingek, sarawa lah kanai karingek. Ha, mandi batang aia tu, ha. Ha, dilatakan baju ko di lua. Ha, awak jo kain saruang tu, mangko di siko kain saruangnyo balakekan. Lakekan jo baju nan pakai tu dah ka kumuah lah nyo. Tapi nan sumbayang mah tetap jo ndak sampurno lah. Ha, itulah gunonyo nan mamak. Ha, mangkada tu itulah sabananyo buatan ulama tu. Mamikian awak ulama tu sabananyo. Aku patang lu urang, mangkada kajinyo. Bantuak urang taek bana lo. Ha. Iyo kan bantuak urang taek bana namo urang. Iyo. Ha, jadi, kadang urang mangecek bantuak itu, bantuak urang nan yo sajak mulai bali barakah, sampai umuanyo kini yo ndak pernah sumbayang tingga, nyo ndak lo pernah rusak doh. Oh, caliak urang ini, mak, bantuak itu, caliak. Buya nan alun tantu lai tadi. Iyo ndak? Ha, itulah gunonyo mangkada tu, mak. Jadi mangkada tu kajonyo lah. Ambo sekong. Kok ado urang matan mak lawannyo lah, ni, lai mambayia utang dengan tu lah, urusan diang. Katu nah. Iyo. Ah, iyo, nak tarimo tu nah lah, koti lah, ni, lai karajo ni. Iyo, nak jaleh utang. Iyo, tu ni. Jan layu lo sumbangan awak, layu lo nah, alo lah buek wah, lah banti lah awak. Nak, nak sumbayang kada ka rumah, iyo, sumbayang duit, iyo ndak manjahat, kan mantun. Ha. Sumbayang asal ndak manjahat doh. Ha. Ilmu bawa sumbayang biaso takah tadi tu. Ya. Ha, kalau bagarik Isya subuah tu kan baco Fatihah nyo, kan, ya, sininyo. Tantu kalau sumbayang duit asal takah biaso sumbayang takah tu ndak dibaco dulu. Itu nyo kan intinyo. Ha. Kan, takah tu kalau awak mangkada tu. Iyo. Di mangkada tu sabananyo macam itu. Oh, itu kan buatan di nan lagi kuat. Iyo. Beko tibo dah mak magrib, kok baimam awak, tetap ide karian maconyo. Ndak, kalau imam bukan imam. Iyo, imam. Di magrib lai. Ah, iyo. Ah, tantu tu iyo. Sir tetap sir, jahar tetap jahar. Ya, iyo, maksudnyo kan biaso lah nyo ka kami tadi. Iyo. Tu no, tu kritik yang hebat namo tu. Nah, jadi, ndak masalah gitu. Nah, jadi kalau mangkada tu, taruih je lah, Mak. Secara hati. Alah. Iyo. Mari. Ah, iyo nah, baliak kito ka kajian tadi, yo. Itu tambahan lah. Iyo, tambahan. Keuntungan tu awak dia. Urang siko mangaji lah kan. Iyo. Iyo, ndak ado kan buang-buang lah kau. Ndak ado lah. Duduak siko ko punyo makna sadonyo. Iyo ndak? Iyo. Manga lah mangaji duduak manuangnyo, mak lah punyo ibadah isi tu nah lah. Cubo urang nan manuntuik ilimu tu, kecek Nabi, maminta ampunan sabalun bakaluak ka inyo. Dia ado bakaluak ti ruya ko, minta ampun ka Tuhan lah, ampun dosonyo anduang tu ah. Lah 60 mau ngaji deh. Amin. Lah, kito baliak ka kaji awak tadi. Iyo. Itunyo syarat dari paruik Islam tadi, nak. Iyo. Itunyo nan kadok kanai, nan tadok talangga, di pantangan antaro rukun syarat Islam ko tadi adalah syarat Islam tadi. Iyo. Yaitunyo saba nan partamo. Baa nan saba tu lah kito sudahan tadi. Iyo. Tingga dah mamakan sajo di rumah lai. Kaji ko ndak paralu ko kado rajinnyo lah, Mak. Rajin iyo, tapi pangamalannyo nan penting. Nan penting. Nampak reaksinyo dalam iduik awak. Iyo. Ha, jan awak samo jo urang kampuang ndak mangaji, awak ngaji samo lo kampuang ndak mangaji. Katiko dapek musibah, awak lo nan heboh. Urang kampuang nan ndak mangaji, santai-santai sajo. Ah, berarti awak percuma jo ngaji tu. Bitu lo kakali, Mak. Nyo nampak bedanyo awak urang mangaji ko indak mangaji. Yo ndak? Iyo. Ako kadang-kadang awak lah mangaji tu nah lah, nah kaji tauhid, makrifaik nan kito awai. Ba awak jo Allah nan awak kaji kan. Katiko ado ujian agak barek saketek, nampak lo akilu kisah. Labiah parah lo pado urang nak mangaji lai. Ha, jan manuntuik itu andaknyo. Ako gunonyo mangaji ko adalah di mato Allah pun kito babeda lo pado urang banyak tu andaknyo. Baik hati awak, baik makrifaik awak, baik iman awak. Ya, Mak? Ya. Ha, tu nan kaduo, syarat daripado Islam tadi, reda akan barang yang didatangkan Allah. Banyak kito reda akan barang yang didatangkan Allah tu. Yaitunyo suko hati kito dengan barang yang didatangkan Allah dan dihukumkan Allah. Maksudnyo, Pak, apo sajo yang didatangkan Allah ka awak, kayo, bansaik, sakik, sanang, ino, mulia, tapuji, dirandahan, jo suko ati jo awak tarimo. Saminggu ndak ado raso kecewa, sadatiak ndak raso panyasalan awak doh. Apo yang telah awak tarimo? Tantang aponyo? Tantu nan duka jo sansaranyo. Pakaro nan kayo jo sanang, sadonyo urang bisa narimo. Diagiah tu nah lah kayo, sadonyo urang talok narimo. Ya ndak? Ya. Diagiah sanang, sadonyo talok urang manarimo. Tapi katiko Allah mandatangkan kedukaan, kesengsaraan, di siko yo beda lai. Antaro ameh jo loyang, antaro ameh jo timbago. Ya, Mak? Payah tu, Mak. Payah bana. Reda ko, suko ati dengan apo diagiah Tuhan Allah ko. Iko di ateh saba ko, Mak. Ko saba tu manahan diri lah. Ya. Dari apo yang mangko banci diri awak. Ya. Ha, naiak awak salangkah ka ateh, tibo di kelas reda. Reda ko, ko lah. Yo ndak ado lah mangadu iduik ko ciek lah dia. Sakik sanang, ino mulia, pujian jo hinoan, samo sanang jo ati kami. Sabab apo? Awak pulang kapado Allah. Di lahianyo urang nan mangecek, nan hakikinyo Allah nan manggarak. Kalau ndak digarak dek Tuhan Allah, pasti ndak ka mangarik urang tu doh. Ha, tu pandang awak urang ngaji tuo ko, Bu? Mak. Sabab apo? La taharraka syai'un illa biiznillah. Indak akan bagarak sesuatu pun di ateh dunia ko, terkecuali Allah yang mengizinkan. Kalau Allah ndak mengizinkan, ndak akan terjadi doh. Ndak di awak, di kalangan Nabi takah itu jo. Congko Nabi Musa, congko Nabi Muhammad, congko nabi-nabi nan lain tu, bara banyak pandaritaannyo. Nan dipanggang di api Nabi Ibrahim, ah. Ya, dipanggang tu nah lah. Sia nan mamanggang? Lahianyo tu mah Rajo Namrud. Ha. Tapi nan sabananyo tu nah lah mauji Nabi Ibrahim. Nabi Musa tak katonyo. Sia lah mambarek, eh? Tu mah Firaun. Lahianyo Firaun ni, nan sabananyo, Allah mauji Nabi Musa. Jadi, nan reda ko, ko yo. Kalau tibo di kelas mak reda ko, ko lah kelas para wali-wali Allah. Lah wali tingkatan urang, walaupun padusi bana. Nan wali Allah ko mak ndak laki-laki je lah, urang padusi bisa lah jadi wali Allah. Mamak ko bisa lah jadi wali Allah ko. Mak, tantu dengan karakter-karakter tadi tu bisa awak manarimo. Reda awak, ndak mau, awak akan maupik nan sambuang. Sakik, sakik panjang. Sakik panjang. Gilo lah kasanang panyakik. Panyakik namo indah tu baru badan, Wak. Ai. Atau panyakik namo indah. Iyo. Iyo kan tu. Namo manangih tangah malam sorang kan. Dek panyakik ke? Yang mana ndak, Mak? Abang kan tibo di kelas reda awak tu, nah. Ya, nah, Mak. Dari mamak nan ambo lah kato. Nan sakik, ya. Nah, iyo, nan sakik tu, yo, kadang-kadang awak mangecek ko lah nan santiang, ya. Tibo lah awak kadang-kadang kalang kabuik dah, ya. Iyo, Mak. Kadang-kadang ni, sakik, marang ni awak kan. Iyo, Mak. Jadi, dah lah babaco ko, tapi andeh nyo baco. Nah, ondeh ko baco yo, eh. Awak ni kecewa reda nyo ko, Mak. Amin. La ilaha illallah. Sakiknyo layang. Baa reda ka dapek. Jadi reda ko baa suko ati, ha, baa. Suko ati dengan barang yang didatangkan Allah dan dihukumkan Allah. Itu nan reda. Itu nan reda. Itu nan reda suko. Nah, suko, yo suko, sanang je tiaknyo. Ya, bagi kiro ni, yo samo-samo bausaho jo awak tu, cuma. Ambo nan bantuak tu nyo. Jan gamak tuduah lah, ambo, angku imam lah tibo sinan lu. Awak ko baco kaji supayo awak samo aman. Oh, ambo lah tibo situ alun lah. Cuman awak kaji lah do lah, awak. Angku imam ndak lah rumah bako dah, awak lah gagai. Nah, kan iyo. Kadang-kadang, iyo, baa namonyo? Kadang-kadang awak kan mangecek sajo nan ka bisanyo. Katiko tibo di badan diri awak, kadang-kadang ndak lo taimani dek awak. Iyo lah, Mak, iyo bana tu nyo. Kini mangecek dek kato sanang tu yo. Cubo lah cubo sakik. Oh, itu kan malam kan. Tapi kini ko awak kan mangaji. Mangaji samo-samo bausaho. Iya. Mudah-mudahan awak tibo di sinan. Itu. Ya, Mak? Banyak saketeknyo diansua-ansua. Ah, banyak saketek diansua-ansua. Iya. Nah, ko salamo ko mangaluah kini ndak lai. Iya. Atau mangaluah manjadi-jadi, gak kurang senek. Iya. Kadang-kadang ko ado masalah mandang urang sakik ko. Dibaco surah Allah. Ado tu. Anak diupek sado tu. Lah, duo anak dibaco sado tu. Ni, anak di sinan tu, tantu den ni. Lampiang mati den rumah sasilau je ni. Iya, iya. Yo. Ndak, nyo ndak muah duo anaknyo, keceknyo anak nan ningga. Ah, itu kata kan. Salamo ko den garangan ai, den sekolah ai. Nyo baco jaso salamo ko mah. Nah, tu nak tidak namonyo, nak. Jadi mudah-mudahan mamak, samo-samo kito mamintak kapado Allah. Iya. Tibo awak di kelas reda, tibo awak di sabar, karano itu syarat jadi urang Islam. Ah, sudah tu nan katigo, baa lai? Ikhlas menyerahkan diri kepada Allah. Baa nyo kito ikhlas menyerahkan diri kepada Allah? Yaitunyo indak manuntut kito akan amal ibadah kito salain daripado Allah. Di apo pun amal baiak awak, awak ndak pernah manuntuik salain daripado Allah dah. Hanya Allah yang akan mambalasi. Samo jo urang padusi Rabiatul Adawiyah mah. Katikonyo tingga di pinggir kampuang, dengan kemiskinan dan kemelaratannyo, nyo urang padusi ko, Mak. Nyo taat baibadaik. Nyo cinta ka Allah. Nyo sayang ka Allah. Jadi, dek karano nyo iduik lah sabatang kara di tapian jalan, di tampek yang sangat sunyi dan langang, nyo tingga sinan. Awak rancak, tapi mandarita iduik. Ibolah rajo. Sahinggonyo rajo diutuihlah prajurit ka situ. Masonyo, wahai kak, atau uni, atau ibu Rabiatul Adawiyah, rajo manyuruah kamari, maantaan makanan, maantaan ameh, sagalo macam. Tulaknyo, ndak. Di ambo cukuik Allah sajo di ambo. Berikanlah harato nan banyak ko kapado urang yang mambutuhkan. Malah, pado iduik susah mah. Iya. Ndak ado ka dimakan, sagalo macam. Ah, jadi, ado bantuan dari urang. Ah, keceknyo, di ambo Allah lah cukuik di ambo. Kok ado ditakdirkan Allah namonyo harato nan banyak, ameh nan malimpah ruah, agiahlah kapado urang yang mambutuhkan. Ambo Allah lah cukuik di ambo mah. Ah, baa kiro teh. Kato lo urang nak. Ameh batulak. Ha. Apo urang yang mamanciang? Ha, jadi mamak nak. Tu nan Rabiatul Adawiyah tadi tu. Yo memang satu-satunyo wanita, kalau seandainyo buliahlah seorang perempuan jadi nabi, mangko jadi nabi lah inyo. Inyo yo ilahi anta maksudi bananyo. Ha, Allah tujuannyo, keridhaan Allah nan nyo cari. Allah cukuik di hatinyo. Sahinggo bisa lo nyo berang ka Tunala, ko kan bisa berang ka Tunala. Nyo bangih ka Tunala. Rabiah tu, katiko nyo pai ka Makkah mah, pai nyo manunaikan rukun Islam, manaiak haji namo ka Makkah, pai jo unto. Barombongan tu, kiro tu patangahan jalan unto mati. Tajongkang unto ko, nan tumpang dek perempuan Rabiatul Adawiyah ko. Itu kudo. Jadi urang banyak ko, dek karano Rabiatul Adawiyah ko kudo mati, jatuah. Anu kato urang banyak, "Oh, Rabiah, Bialah jo kudo kami salai, jo unto kami salai. Ha, pai jo kami, tingga salah unto nan mati ko. A nan kato Rabiatul Adawiyah, ambo pai ka Makkah, ndak untuak ka mambebani kalian doh. Kini pai salah, tinggaan ambo siko. Sabab ambo ka Makkah ko pergi memenuhi panggilan Allah. Ndak untuak ka mambebani kalian nan banyak ko doh. Memang kito samo barangkek, tapi ambo ndak ka babani kalian doh. Ha, barangkek urang banyak ko. Tingga surang. Ha, dalam surang tu mangecek-ngecek tu nan lah. Eh, tu nan lah. A kakurangan den ka angkau lai. Kok maingek angkau ambo, ya Allah, ha, per detik napas ambo ko hanya maingat angkau. Dunia nan laweh ko ndak ado arati dek ambo doh. Ameh nan malimpah ruah, nan bakuang-karuang di tanah urang, ka ambo ndak ambo tulak, sabab angkau lah cukuik di ambo. Ndak lupo ambo maingek angkau satu detik sajo doh. Sagalo nan angkau suruah ambo kajoan, sagalo nan angkau larang ambo antian. Kini ambo pai ka Makkah, ndak pai main-main itu nan lah. Pai memenuhi panggilan angkau. Nan kini baa kok matian unto ambo. Iduik liak. Tagak unto langsuang. Ha, hanyo marah. Dikato-katoi itu nan lah. Ha, tapi kelasnyo kan samo jo awak. Awak mangato itu nan lah. Manga? Mancabuik angok kau, je. Sumbayang nyo pereh dulu ka katoi je. Iyo nah. Tapi Rabiah tu nyo memang yo waktunyo sibuk jo Allah sajo. Ayo tu talok lah. Memang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tu kan tiok sumbayang baco tu mah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Bahwa sesungguhnyo solatku, ya Allah, ibadah hajiku, ya Allah, hidup dan matiku, ya Allah, hanya semata untukmu. Tapi dek awak jo kato-katonyo, tiok sumbayang baco. Tapi ni duit awak untuak tu nan lah, sado doh. Ya nah? Banyak untuak dunia lah, Pak. Banyak untuak dunia, ya. Baru tu nan lah. Padahal untuak akhirat lah, Pak. Sumbayang, ya, 10 minit, bulan lamo lah pulang. Iyo. Mangaji sakali lagi, ko ni 2 jam ni. Sakali lagi mah. Lah tiok hari tu. Iyo. Sajam lah sudah lah. Iyo. Nah, sajam lah pulang lah, Pak. Amal, Pak, ni kan juo kato-kato juo mangecek kato lah. Bahwa sungguhnyo solatku, ibadah hajiku, hidupku dan matimu untukmu, ya Allah. Iyo, jo ucapannyo dalam kenyataan hidup, Pak, ndak. Tamasuak ambo ciek nak manuduah amak. Ambo nan takatonyo. Ha? Ma wakatu awak nan kato nan lah banyak. Banyak untuak dunia dah, Pak. Iyo, nah, Mak? Iyo. Ha, tu mangkonyo iyo pun pulang pipikia dan ranuih jo kaji ko dah, Wak. Ha, iyo ko dapek iyo lah banyak lah wakatu untuak tu nan lah, eh. Awak lah tuo-tuo ko, eh. Iyo, nan tuo-tuo pun. Ha, ko ambo mudo, iyo, Wak, alah, eh. Kalau lah gaek-gaek, urang mah. Indak, ko Imam lah, kok tingga na tangah ndak baa lah, di dalam alah banyak lo bagai mantan nah. Takah awak ko di dalam, nah, di balakang lah baumbuak, di muko lah batimbang lai. Abaa nan lah baumbuak di balakang ko, ko nan batimbang di muko ko, baa caronyo? Ah, itu yo, tu undang-undang tadi nyo, ketek utang. Dek baju, eh. Lansai utang. Baik, jangan suruh lagi mati. Ah, duit jo tu nak lah umua ka 2 tahun lai lah, kito bunuah saelok-elok, eh. Iyo. Ah, sumbayang limo wakatu kamari, kan, baik, baik, cek ko bakiah. Ah, sumbayang kami imam, ado tak ado imam, mai. Nah, ado urang laki-laki dah, polisi, sajo imam. Pamo kamari mak lah. Nah, ado ku pakiah nak tibo. Pengurus nak tibo, urang yang nak ado urang laki-laki surang lah dah. Ha, salah surang daripado amak-amak ko bisa jadi imam. Ya. Sumbayang surang kan tak bari ya. Eh, kena ah, ado urang yang surang, pokok sumbayang lah. Dari rumah surang lah tu. Ayo, pokoknya langkah kamari tetap dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, umua tinggalan saketek, kok kito baguno untuak itu, sajo tu nyo. Amin. Nah, yo, Mak? Dah tu. Nan batimbang di muko ko, tu dalam pesenyo. Iyo, mudah-mudahan. Nyo Allah tu Maha Pangasih, Maha Panyayang, Mak. Kok itu nan kaedan rusuah, neh. Kok ado cito ciek ko? Iyo. Ha. Ado cito. Kalau awak kano dek gaek ko, di rusuahnyo bana. Iyo. Dulu wakatu mudo, cewek main kajo ni. Oh, iya, iya. Ah, busi kadang-kadang banyak nampak pacaran. Banyak. Yo. Banyak. Kalau musim kini banyak. Yo. Itu ada orang. Iyo, samo, Mak. Dulu kini tungkui ni beda, isi samo. Iyo, tungkui ni beda, isi samo. Ya, beda-beda caro aja nyo. Iyo, beda tipih gitu. Beda-beda tipih. Jadi kadang-kadang kan doso lo, ado doso kan. Iya. So banyak. Kalau awak tobaik mah takah itu keadaan. Mambayang lo sagalo lah macam nan buruak. Tabayang punyo urang diambiak dek awak. Tabayang dek awak mancilok tangah malam bagai. Ha. Tabayang dek awak maninju kapalo urang gai. Ambo lah baliak sinan, Mak, ka Mak baco. Kok maninju urang, kok bacakak tu sabanta lah, cipo ambo. Ya, sajak masuak pesantren ni ndak lah. Ha, jadi, ado carito ciek tentang doso ko tadi. Iya. Nyo seorang laki-laki. Dosonyo kok ka ditimbang, iyo ndak tangguang gadang. Jadi, pada suatu hari, tibolah kesadaran dan keinsafannyo. Di, kok mati den kini, iyo lah nako den kini. Tu alai. Dikalkulatorkanlah doso sadonyo. Diituang lo doso mambunuah urang. Bara urang-urang nan dibunuah, ai. Kironyo urang nan dibunuahnyo 99 urang nyo, ai. Parah banyak tu. Iya. Lah, sabanyak tu doso keadaan. 99 mambunuah urang. Iya. Yo. Sedangkan kuciang jo bunuah kini bautang lagi, kayak sok mah. Iya. Yo. Bunuah urang. Yo, kambiang jo dibunuah tanpa anu, wah. Tanpa salah. Batimbang bisuak dah kirek mah ka ati. Yo, dilakak kambiang sakik ati masuak kapalo awak tu, batimbang di kirek jo tu, namo apo tu dah? Iya. Kalau nyamuak kan sadar tadi batokok kalau makan. Pokoknyo batimbang. Ah, batimbang. Pulo urang, 99 lu urang nan dibunuah lai. Iya. Akia balai. Batamuilah seorang ulama. Ustaz lah baso kini, eh. Iya. Ustaz, di, ambo pengen tobaik, Ustaz. Nah, ndak baa, Pak. Tapi doso ambo gadang bana. Bana gadang, eh. Mungkin tu nan Allah ndak ka maampuni doh. Walai. Harus, Pak. Ambo lah munuah urang 99 urang. Munuah urang? Iyo. Dek karano mangecekan 99 urang tu, nan kato ustaz, "Oh, ko indak bisa tu, Pak. Kalau takah ko gadang doso, indak diampuni tu nan Allah tu," katonyo kan. Dek karano mangecekan indak diampuni tu nan Allah, diambiak pisau di upai manggadang ko, diantak lah ustaz. Pam! Mati lah ustaz. Cukuik satu munuah urang. Ha, baliak keadaan dek. Ai ka ustaz kecek ni, ustaz nak ka diampuni tu nan Allah, 99 munuah urang, ago nako tampiang amanyo, eh. Mandangan antah ka mantah, nako tampiang ni kalua ni, tak boleh mati lah. Lah cukuik satu, eh. Ah, lah cukuik satu, eh, balai. Takana yo bana ko, ah. Jadi, dicari ustaz cek lai. Iya. Oh, ya Allah, Allah, nyo mancari ustaz. Tibolah pai ustaz, "Buya, yo. Ambo pengen ka tobaik mah, Buya." Tu, bah. Doso ambo banyak bana. Bara banyak, eh? Tanggo ambo lah mambunuah urang 99. Tu ambo pai ka ustaz. Nan kecek ustaz tu doso ambo ndak ka diampuni tu nan Allah doh. Babunuah lah ustaz tu. Ha. Alah satu jadinyo, Buya. Ha, baaka lah, Buya. Lai ka ditibo yo, tobaik ambo tu nan Allah ko. Lain kato Buya tu. Tu baa caro, Buya? Caronyo kini, nan kato Buya ni ko, ke? Nan kini ko, tobaik angkau ka ditarimo dek Allah di suatu tampek. Ndak siko doh. Ndak ambo nan ka nobaik angkau doh. Ndak ambo lah ka mancalapah tobaik doh. Tapi, pailah angkau ka suatu tampek sinan, nah. Di lokasi nan tu lah tobat angkau akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau umpamonyo bamanjang, iya, nah, di siko mah. Iya. Bangkiklah urang pai mantuak ko, mambunuah urang ko. Pai manuju lokasi Padang Panjang. Ruponyo, Mak, alun tibo di Padang Panjang, mati. Tibo di anu tu, tibo ngalau. Iya. Ha. Ngalau masajik, ya, Asatidah dah. Ha, tokongkang nan. Kongkang paniang tu mati ni. Baka lai. Awalnyo tobaik lah, Pak. Baniaik ka tobaik baru. Dalam perjalanan manuju tampek tobaik baru. Iya. Akhirnyo, dek karano nyo mati tu, kati, malaikat batangka duo. Nan punyo nako, nan punyo sarugo. Ha, kalau ko, nan kecek punyo nako, punyo reng ko. He, kek malik mah. Urang preman garang bunuah urang satu, buya lo cik nan diantak, eh. Ha, ko punyo den ko. Ha, kecek malaikat Malik. Nan kato malaikat Ridwan, "Ndak, ko punyo den Malik." Eh, batua. Inyo baniaik tobaik ko. Baniaik lah matinyo ko, nyo ka tobaik ka Tuhan Allah ko. Lah berjalan menuju tampek tobaik, eh. Akhirnyo malaikat nan duo ko egang-maegang. Nyo nan sorang mangkuik ka nako, sorang mangkuik ka sarugo. Baka lai. Paniang. Akhia malapor ka Tuhan Allah lai. Ah, nan kato Tuhan Allah, kini baitu salah. Pado kalian batangka-tangka jo. Ha, ukua salah. Dari tampeknyo mambunuah ulama tu, ha, tampeknyo batamu ustaz dulu. Ha, tolong ya, etuang. Kama nan paliang dakek. Kalau dakeknyo ka tampeknyo barangkek dulu, barati nyo ahli narako tu. Kalau dakeknyo ka tampeknyo ka tobaik, barati nyo di sarugo. Aduh, gua meterang lai. Kironyo inyo tibo di galau tu, mano lakek urang manjang. Iya. Ah, sarugo dia. Ah, maniak tu. Malapeh lawa malaikat Malik. Eh, ulih wak je. Oke, Ridwan kadang dia. Ah, tu masuak sarugo juo nyo ka sudah. Di ba nan kisah carito tu. Ah, hakiki carito tu pun sabananyo. Kalau awak tobaik, bara bana gadang doso yang pernah kito lakukan. Cumanyo tobaik, wak tobaik nasuha. Nak tobaik samalam doh lah. Ado lah tobaik malam doh lah. Padeh lai. Anu ka malam doh sudah deh. Sudah tanah, tintiang liak. Ah, tigo hari sudah ni pupuah lo liak. Ah, tu namonyo tobaik-tobaik samalado. Kalau tobat nasuha, taubatan nasuha, tu mangkonyo sabalum kito mamacik kain putiah, sabalum awak ka mangaji jo guru awak, awak babaiat labiah dulu. Babaiat tu sabananyo tobaik, sabana tobaik awak mah. Astagfirullahalazim, taubatan nasuha. Astagfirullahalazim, taubatan nasuha. Wak bayang doso wak salamo ko kan. Ko dapek dalam babaiat tu mangalir aia mato wak. Manitiak aia mato wak mamak dek doso nan wak karajoan, eh. Ayolah putiah, model kain putiah tu wak baliak, bersihnyo wak. Ndak ado tinta itam, ndak ado debunyo lai. Ha, tu nan tobat nasuha. Tapi masa tu, eh. Liek ado doso awak nan sudah lai sajak awak mulai mambuek doso. Abih sadoalanyo kalau kito tobaik nasuha. Tapi kan tobaik urang ini tobaik samalado namonyo. Eh, tobaik sudah kan tu dapek mancana, eh. Iya. Mulai sakik tu lah takana. Lah ndak ado maju usaho lai. Tu lah takana lai. Ah, tu macam tu banyak ini. Iya, Mak. Ini banyak corona, banyak urang tobaik ni. Mikir. Sabah, bawa dia mudiak. Ha, tu, usaho nak jalan lai. Toko nak buliah buka. Tinggal lanjut, ado. Akal lai. Alah, tu, sabiah, subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imam, imam lai tu. Bah tu. Ni karano ekonomi salang tancam. Ni katiko pitih banyak tu sambuah. Karano tu nan lah. Tobaik ni. Jadi sumbayang banyak perek, masih indak tantu. Antakah tu yang banyaknyo awak. Jadi baliak kito ka kaji baliak, yaitunyo syarat dari pro Islam tadi, yaitunyo ikhlas manyarahkan diri kapado Allah. Yaitunyo indak manuntuik kito akan amal ibadah kito salain daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Nan kaampek, yaitunyo manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru, sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Apo kito? Manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru, manjauhi larangan Allah, larangan Nabi, larangan guru, yaitunyo dikarajokan sajo sagalo nan disuruah Allah, diantian sajo sagalo nan dilarang Allah. Atu syarat dari pro Islam nan kaampek. Maksudnyo apo? Mangarajoan sagalo nan disuruah Allah, manghentikan sagalo nan ditagah Allah. Nah, tagah Nabi, tagah guru iyo lo. Dak amuah cek tu nan lain nak danga lo, cek guru danga lo. Cek Nabi danga lo. Kawan kini kan ndak, nyo duo nyo kecek tu lah, kecek guru, cek Nabi. Ah, guru ndak. Ah, guru samo dia tu. Ah. Ndak baguru mah kajadian nyo tu. Urang nan mangecek ndak baguru tu batua itu mah. Kok ndak ado guru mah ka pandai nyo. Iyo ndak? 6 taun awak lah baguru, lah baguru apo? Masuak ka SD, lah baguru apo? Masuak ka TPA lah guru amat. Ko ndak ado guru TPA tu, mako tantu dak kaji. Gadang jaso guru TPA tu mah. Alih surang tonggak lah janyo kawa. Alih, wah, ta. Tapi kini urang ndak ado mangaji alih tu nah. Ai, cuma caro nan beda ni keadaan. Iyo, macam ko tadi tu nyo, tungkuih nan beda nyo situ yo nyo kan. Ai, ado urang manjajah tu, cuman ndak mau disisuak doh. Kalau disisuak kan tu, alih duo diratik, a, alih duo di bawah, i, alih duo. Un, a, i, u, takah tu sisuak ngaji. Ini kan. Jadi awak di nyo kalau nak kini lah. Iyo. Alih dulu. Dulu badan dendangan tu mah. Kini sureknyo. Iyo. Oh. Lah suai dulu ngaji lai. Kalau panjang, eh. Suai, suai buah. Pupu potongkeng tu. Awak ngaji tu di Ununsu mah. Potongkeng. Ha. Sajo beko tu. Beko lah, pukua 9 lah maliek lah. Alok, alok lampu turun tu, bupak baliak. Ha, ngaji suai tu. Nandang tu. Di duo, di ati, an. Tapi dapek kaji awak suai. Iyo, pandai kini anak-anak tak ngarati rasonyo. Kini samakin canggih ko, ya, alaik dan peralatan, samakin andi-andi anak-anak ngaji. Iyo. Ya. Ini awak dah sajak mangaji dari alif lam mim kalau dah naiak. Lah kini Iqra, oh, sudah tu, no. Ha. So, ya, anu, amma yatasaalun. Juz amma, amma yatasaalun. Ha, itu nah yang juz terakhir mah. Ha, itu. Amma yatasaalun tu kan juz terakhir lah. Nah, kalau awak kan indak sudah dari alih, sudah nak alih, ya, nah. Tu ka Quran lai, amma alif lam mim. Panjang lamo takah tu kaji awak. Iyo. Ini lah 6 tahun. Iyo. Itu jo, ya. Itu jo. Ado mah ka ilia, ya, nak? Indak. Dulu awak sudah mangaji. Iyo, beda mah. Di pesantren takah tu iyo mah. Pesantren ge dulu kini caro belajar tu kok dulu kan. Kini adab anak-anak mangaji tu nan jauah kurang. Sebab nan adab tu kan tamasuak lo, apo ilmu tu. Adab awak baguru tadi. Kini anak tu adab ka guru tu indak ado. Kadang-kadang guru dia pandang entiang. Pandang entiang sajo. Ha, digaretak, digaretak lah guru. Iyo. Ha, tu kini. Awak mangkaduduki tampek lalok guru, sudah tahu lalok. Wah, kini ni belum kayo. Ha, kini ya, ai kami lah, kami pondok lah, Mak. Tompa ko tuo, maki. Alah, alah, pagi tuo lagi dalam tompa. Oh, di adokan guru tu mangko-mangko barang, Mak. Mangigil lah. Iyo, takuik ka guru namo tu. Kini ai, bacakak se jo guru. Dek kaeh tangan, kapalo ang cek ka guru. Alah namo ni mamak ni. Tu mangkonyo ilmu tu kini ndak lo berkah. Karano adab tu bana yang kanai. Adab tu nan kurang. Ha, jadi itu kaji awak tentang itunyo daripado rukun dasar Islam, ya, Mak? Iya. Ha, tu alai. Syahadat dah, nah. Rukun dasar syahadat panjang, Mak? Panjang, Mak. Kapan datang, salah. Kapan datang, salah. Ha, ini rukun anam dah. Saparampek lah sini, batua tu, nah. Ah, yo, carito oh, bulan lah, bulannyo sumbayang, angkara nan limo tu, tu lah. Ah, lupo batua lo liak. Bulan Muharram. Ah, indak, katonyo kaitan kan ko imam. Ha. Umpamnyo awak kan sumbayang tahajud, awak baco astagfirullah.